बाबा कहते हो यही बच्चे मेरे ताज तुम्ही, नैन के नूर लाडलो मेरी आवाज तुम्ही, मेरी दुनिया में तेरे दम से उजाला है, तुम्हारे साथ का अनुभव बड़ा निराला है। तो इसलिए ये भी एक जैसे कठिनाई या समस्या को, ये सोर्स है हमारा, ये प्रकृति भी सोर्स है जो कठिनाई पैदा करती นอง है। เดียวกันมีผู้คน व्यक्ति है, เป็นใครก็ตามทางโลกความสัมพันธ์ทางโลกทางจิตสายใยความสัมพันธ์ हमारे लौकिक ตาม संबंधी अलौकिक ที่อาจจะอยู่ใน संपर्क นิยามของบุคคล व्यक्ति कहेंगे ना, व्यक्ति की डेफिनेशन में आएगा บางทีความยากลำบากก็เกิดขึ้นจากพวกเขาด้วย पैदा हो, และหากเธอเข้าไปสู่ความลึกซึ้งของเหตุผล और उसका भी เธอก็จะสังเกตเห็นว่า जाएंगे तो มันเป็นธรรมชาติและสันสการ संस्कार है। ความยากลำบากนั้นเกิดขึ้น संस्कार ด้วยธรรมชาติและสันสการ มันไม่ได้ไปในทางเดียวกัน उसमें भी अभी और अंदर गहराई में जाते हैं तो लगाव है, झुकाव है और टकराव पैदा होता है। आप देखिए หากเธอเข้าไปสู่ความลึกซึ้งของมัน มันก็จะเป็นความผูกพันยึดมั่น लगाव आ जाता है, เธออาจที่จะแอบอิงเข้าไปหาใครบางคน ซึ่ง अब लगाव อาจจะสร้าง आ गया तो जरूर है कि वो हमारे निर्णय को, हमारी बुद्धि को เมื่อมีความผูกพันยึดมั่น ก็จะมีความเห็นแก่ตัว และอย่างแน่นอนจะส่งผลต่อการตัดสินใจของเรา एकदम และสติปัญญาของเรา การตัดสินใจโดยที่ไม่มีความผูกพันยึดมั่น ไม่มีการโอนเอียงหาใครบางคน จึงจะเป็นคุณประโยชน์ต่อทุกคน ทุกคนชอบพวกเขาที่ใดก็ตามที่เราโอนเอียงเข้าหาใครบางคน ซึ่งเราเรียกว่าผูกพันยึดมั่น अर्थ आ गया, कई चीजें आ जाती हैं तो जो हमारे ก็จะเป็นความเห็นแก่ตัวสิ่งต่างๆ มากมายอย่างยิ่งเกิดขึ้น ดังนั้นการตัดสินใจของเราจะถูกกระทบโดยสิ่งเหล่านั้น उसके कारण ซึ่ง कठिनाइयां ก่อให้เกิดความยากลำบาก विघ्न जिसे कहते कठिनाइयां पैदा होती อะไรคืออุปสรรค इसलिए व्यक्ति भी जो है ये भी सोर्स है ความยากลำบากเกิดขึ้น ดังนั้นบุคคลเองนั้นก็สามารถกลายเป็นแหล่ง लगाव ของความยากลำบากในบางที เนื่องจากความผูกพันยึดมั่น ये दोनों การโอนเอียงเข้าหาใครบางคน หรือเป็นไปเนื่องจากการปะทะกันของธรรมชาติและสันสการ मान देकर नाम दिल पर लिख लिया, ताज तख्त और तिलक की हमको अमर जागीर दी, ताज तख्त और तिलक की हमको अमर जागीर दी, जिंदगी जीने की हमको एक नई तदबीर दी, आपने बाबा हमें। Om Shanti. โอมชันติ Transform the old sanskars. เปลี่ยนสันสกาเก่า และแสดงการไร่รำของการสอดคล้องกลมกลืนของสันสกา Father be visible as he ขอให้พ่อได้ปรากฏให้เห็นอย่างที่ท่านเป็น
In และ order ใน to สิ่ง reveal ที่ the ท่านเป็น Father, เพื่อที่จะเปิดเผ especially ย keep พ่อ two things เก็บ in 2 สิ่ง secret: ไว้ในจิตใจเป็นพิเศ first, ษ unity, อย่างแรก ความเป็นหนึ่ง constantly เดียวกัน harmonizing การทำให้ sanskars, สันสกาสอดคล้องกลมกลืนกันอยู่ each เส one ม has อ to change the self, สำหรับสิ่งนี้ to แต่ละ have คน the ต้อง power เปลี่ยน to ตนเอง integrate. สร้างสมพลัง Since ที่จะ gods ยอ and มรับกลับ others ตัว definitely และ pull สันส down, กา ของผู้อื่น ก็จะ so เยือกเย็นลงอย่างแน่นอน to remain อย่าง content ที่ 2 ลูกต้อง อยู่ and อย่าง พอ ใจ และ everyone ทำให้ทุกคนพอใจ when you have both these เมื่อ things, ลูกมีทั้ง 2 สิ่งเหล่านี้ใน then จิต the ใจ Father will be และแล้ว visible พ่อก็จะ as ปรา he กฏ ให้ is เห็นอย่าง ที่ and ท่าน what he เป็น is. และในสิ่ง Revelation ที่ will ท่าน take place. เป็น Om และ Shanti. การเปิดเผยจะเกิดขึ้น Om Shanti. โอม Welcome ชัน welcome ติ ยินดี ต้อน chapter รับ สู่ 27. อวัคตี ปาลีวา Transforming น the old เปลี่ยนแปลง sanskars สัน and สกา developing the เก่า new และแสดง การ sanskars ร่ายร and ำ ของการสอดคล้องกลม today's กลืน topic: ของ Let สั the นส Father กา be visible. หัวข้อของวันนี้ ให้พ่อได้ปรากฏให้เห็นอย่างที่ท่านเป็น และ ใน Welcome to สิ่ง Mohini. ที่ท่านเป็น เราจะรอรับฟังโมหินีดี ๆ นะคะ ไม่อยากให้เอาเลยเดี๋ยวค่อยเอาอืม Om Shanti, everyone. อมชันติ อมชันติทุกคน So each one of us have เราแต่ละคน recognized God. ตระหนักรู้จักบาบา ตระหนักรู้จักพระเจ้า และเราแต่ละคนนั้นก็เปิดเผยบาบาในวิธีการต่าง Baba are teaching us actually. ๆ บาบากำลังสอนเราใน 2-3 วิชา First one is knowledge. อันดับแรก Knowledge, ความรู้ พลังของความรู้ vastness of knowledge. ความกว้างขวางและกว้างใหญ่ของความรู้ When we speak เมื่อเราพูด knowledge, then we give introduction of our through words. เราก็ให้คำแนะนำบาบาผ่านคำพูด Then to use knowledge in our practical ในการ life. ที่จะใช้ความรู้ใน You ชี know วิต that จริง you have that ๆ ผู้คน wisdom, รู้ว่าเรามีปัญญานั้น knowledge, เรามีความรู้นั้น มัน uh, เป็นเหมือนกับ in the form of thoughts, words, ความ and รู้ในรูปของความคิดคำพูด แล้วก็ actions. การ Baba. กระทำเราก็จะ And เปิด that เผย is บาบา power of yoga. แล้วก็เป็นพลัง Connection โย with คะ Baba. สายใย It's การ like เชื่อมโยงกับบาบา what is visible in our life is อะไร the ล่ะ power of ที่มัน yoga. ปรากฏให้เห็นในชีวิตของเรา And then นั่น comes ก็คือพลังของโยคะ unification of แล้ว ourselves. ก็จะเป็นการสร้างสม Baba's คุณ love, ธรรม Baba's peace, Baba's ความรักของ joy. บาบา พลังความสงบของบาบา And พลัง then ทั้ง what หม we ด serve, service ใน วิ also ธี is ที่ ในวิธีที่เรารับใช้ ก็เป็นอีก 1 อันด้วย ที่ จะ Baba เปิ has ดเผย really บาบา given all his qualities. บาบาเอง He นั้น has ไม่ได้ given ให้ us คุณ all ส the มบัติ treasures. แล้วก็ But สม now บัติ ที่ for มี us ค่า แล้วก็ คุณสมบัติเหล่านี้ to ทั้ง use หมด เพื่อที่เราจะเก็บสมบัติ ที่ มี use ค่า เหล่านี้เอาไว้ and ใช้ share ส those มบัติ เหล่า treasures นี้ แล้วก็แบ่ง with ปัน others สิ่ง will เหล่า know นั้น แล้วคนอื่นก็จะรู้ the words of knowledge, the ถ้อย power คำ of ของ ความ knowledge, รู้ พลังของความรู้ our interaction with others. ปฏิสัมพันธ์ระหว่าง All เรา of กับ us คนอื่น ๆ ดังนั้น reflect ค Baba. ำ ความคิด คำพูด และการกระทำนั้น เปิดเผยบาบา What Baba could think and Baba won't think, right? สิ่งที่บาบาจะคิดยังไง อะไรคือ Very สิ่งที่ บา different. บาจะไม่คิด เป็นอันที่ละเอียดอ่อน So มาก we get ๆ thoughts which are not like what Baba หาก wants เรา มี to ความ think. คิด ไม่ได้เป็นเหมือนกัน กับ Then ที่ we บาบา จะคิด เราก็จะไม่สามารถ then เปิด the เผย words บาบา ได้ and also เป็นเหมือนกัน กับ actions. คำพูด และการ So กระทำ ก็ words ด้วย and ดัง actions นั้น ความคิด คำ
พูดและการกระทำที่เป็นเหมือนกันกับบาบา เป็นเรื่องน่าสนใจมากๆในหัวข้อนี้ เราทุกคนเองควรที่จะใคร่ครวญแล้วก็ดูซิว่าเราจะสามารถทำมันในทางปฏิบัติได้ยังไงทั้งเดือนนี้ดิดิคิดว่าคนที่ได้แสดงสัญญาณนี้ มันก็ดีมากๆ เพราะว่าประเด็นเหล่านี้ทั้งหมดมันมาจากมูลี แต่กระนั้นเนี่ยในการที่จะเลื่อนมาในทั้งเดือนนั้นน่ะเพราะตอนเนี้ยในเดือนนั้นก็จบลงประเด็นใหม่ของเดือนใหม่ก็จะมา แต่ดีดีเองก็รู้สึกชื่นชม แล้วก็ขอบคุณพวกเขาที่เขาได้หาคัดสิ่งเหล่านี้มาดังนั้นเพื่อที่จะเปิดเผยพ่อ เก็บสองสิ่งไว้ในจิตใจเป็นพิเศษ อย่างแรก ความเป็นหนึ่งเดียวกันในการทำให้สันสกาสอดคล้องกลมกลืนกันอยู่เสมอ ตั้งเป้าหมายทำให้สันสกาสอดคล้องกลมกลืนสำหรับสิ่งนี้แต่ละคนต้องเปลี่ยนตนเอง เพราะเราพยายามจะเปลี่ยนคนอื่นบาบาพูดเสมอนะคะเปลี่ยนตนเองสร้างสมพลังในการสร้างสมน่ะสร้างสมพลังแล้วพลังของคนอื่นเขาก็จะเยือกเย็นลงอันถัดมาลูกนั้นต้องอยู่อย่างพอใจและทำให้ทุกคนพอใจสร้างสมพลังที่จะยอมรับกับตัวค่ะ เมื่อลูกมีทั้งสองสิ่งเหล่านี้ในจิตใจแล้วพ่อก็จะปรากฏให้เห็นอย่างที่ท่านเป็นและในสิ่งที่ท่านเป็น และการเปิดเผยก็จะเกิดขึ้น เป็นเรื่องที่น่าสนใจอย่างยิ่งนะคะ เราแต่ละคนต้องมองดูว่าฉันเปิดเผยบาบาอยู่ไหมนะการมีความตั้งใจนี้ค่ะ ก็จะช่วยเราด้วยเหมือนกัน คิดถึงแต่สิ่งที่บาบาสอนเรา สิ่งที่เราได้รับจากบาบาคือสิ่งที่เราจะให้กับคนอื่น เหมือนกับบาบาได้ให้ความสงบความรักให้พลังกับเรา ดังนั้นในการสร้างสมพลังเหล่านี้ทั้งหมดและคุณธรรมเหล่านี้เนี่ย เราก็จะสามารถเปิดเผยบาบาได้ ฉันคิดว่าเป็นอันที่ทรงพลังมากๆ และเป็นไปในทางปฏิบัติอย่างยิ่ง ที่เราจะรู้ค่ะ แล้วก็แบ่งปันกับคนอื่น แต่แม้กระทั่งรู้ และก็เป็นเหมือนกันกับบาบา ไม่อย่างนั้นแล้วจิตใจนั้นก็จะเร่ร่อน แล้วก็จะคิดเสมอใครเขาทำอะไรคนอื่นทำอะไร ฉันต้องทำในสิ่งที่บาบาทำขอให้คนอื่นเขาทำสิ่งที่พวกเขาทำมีหลายดวงวิญญาณที่มีสันสกาที่แตกต่างกัน แต่ฉันเองนั้นต้องเฝ้าแต่ทำตามบาบาต้องอยู่อย่างมั่นคงในสิ่งนั้นและบอกว่าฉันนั้นจะทำตามบาบาเท่านั้นสันสกาของบาบาธรรมชาติของบาบาหากเราไม่เคยเห็นบาบาแต่เราฟังมูลีเราก็เคยฟังมูลีของบาบาจริงไหมดังนั้นเมื่อบาบาพูดมูลีบาบาเองก็เปิดเผยตัวท่านเองดังนั้นให้ความใส่ใจอยู่เสมอเพราะว่าการศึกษาเราเรียนเราก็จะเข้าใจและสามารถที่จะเปิดเผยบาบาซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งอันที่ดีมากๆอันนี้มันเป็นเหมือนกับบทสุดท้ายฉันได้เปิดเผยบาบาอยู่ไหมสิ่งนี้ก็จะเป็นไปได้จริงๆในทางปฏิบัติค่ะ
Om Shanti. Hello. Hello. Om Shanti. Good morning. You reached Calgary? Oh, yes, I've reached Calgary. Mm. Would love to be back there with you, but we are here in Calgary. I was listening to you share yesterday with Sister Gayatri your experience of being in Gyan Sarovar and Little Yep. Impasavavan, and now it looks like you're back in Shantivan. Is that true? Mm-hmm. Yeah. Yes. We are And in Shanti. it sounded like everyone really loves to have you with them. So Gyan Sarovar would like to keep you in Gyan Sarovar, and Pandav Bhavan would like to keep you in Pandav Bhavan, Shantivan. And of course, we would like to keep you over here. So I'm very curious to know how Baba is going to have you everywhere. Let's see. Are you Yeah. finding that everyone wants you in every place? Yeah. Presence makes a lot of difference. Yeah. Mhm. Well, we're missing you here. So, starting maybe with the signal, the Avyak signal, and I agree with you, these are remarkable signals. You know, this idea of revealing Baba as he is and what he is. But you also mentioned each one reveals Baba in a different way. And you went on to talk about how we each experience the four subjects. So are we all revealing different aspects of Baba, given that we have different interaction, different sort of experience of Baba? What does it mean? Each one reveals Baba in a different way, and yet the hope is to reveal him as he is, what he is. Our interaction, our behavior, our qualities, we have all that, but percentage, some have good percentage, like Dadi's had almost 100%, right? But sometimes certain things are, which doesn't really reveal Baba as he is. So I will say each one of us, if we pay attention and thinking about Baba, thinking about what qualities I should use in my thoughts, words, and actions, we can reveal Baba as he is. Right? I was fortunate to see Brahma Baba at every step. His humility with authority. Right? He has all authority, but he was very humble. He was very, very loving, and very sweet. He was never got upset with anyone. Gave love to everyone, because that is what sustained everyone. But today is a different world, right? You see God, different forms of God, in the sense of the way Baba's children act. And that means the intellect is not with Baba. Many, many things, unnecessary things, because of their sanskar, get stuck. So sometimes you don't even see what is godliness. If all of us really pay little attention and be more godly, I think there will be new world right now. But I think according to drama, everyone has one's own part to play. I loved what you just said about being godly, and that alone, might
might be harmonizing of sanskars is to all orient around this idea of just being godly. What is Baba's qualities? And when you're talking about Brahma Baba and his stage, and it sounds beautiful, and yes, we can get a sense of it, of course. It was reminding me a lot of what was our Murli today, your Murli yesterday, around soul conscious love. It was really amazing topic, soul conscious love. And seems very connected to harmonizing sanskars, this having soul conscious love. So a couple of things to ask you on that. First off, it talked about defining soul conscious love means to cooperate in helping to find a solution to a problem. So soul conscious love means helping to cooperate with the soul and helping find a solution to a problem. It's a very unusual definition of love. What does that look like or mean? Helping a soul to find a solution to a problem. First off, what's the problem? Is it the soul sanskars? or so what are we helping to find a solution to? But what is this form of soul conscious love? Depends on if there are differences, and I think a lot of people have self-interest, right? Even they're thinking well-being of others, but still they want to do what they want to do. And that's the main difficulty I find. But understanding people and, be nice, not hold our attitude towards anyone. I think that I remember when Baba said, I am number one because I give happiness to everyone. But if anyone, even out of ignorance, takes sorrow, but still there is sorrow. So how do we, like Baba said, my number is one because this is what I give to everyone. So how do we keep aim that everyone is content, everyone is happy, respecting everyone, love for everyone? So when there is soul conscious relationship, then you share all the qualities. But what we receive from Baba, really, if you think about what I have got from Baba, I have to give to others. Right? So it's not only soul conscious love, but it's also God's love. And God's love is unlimited. There is forgiveness, there is unlimited thing. And that God's love we have to share with others also. Definitely in the same Murli, Baba talked a lot about, being bestowers, to give, to not take. And I kept feeling two things in particular, which were the opposite of what was suggested in the extract, the 1969 Avyaktvani's that we just heard. This idea of being very mature and very full. This idea of being very content, very accommodating, very mature, because specifically in the signal, it's asking us to pay attention to the power to accommodate and to remain content. So this idea of being mature and full, does this happen to us when we have soul conscious love? Do we start to become very mature and very full? Yeah, definitely, because everything, all the mistakes and sanskars, old ones emerge because of body consciousness, right? So if we can practice soul consciousness more and more, whatever, look at everyone as a soul, but we want to see them in their original and eternal form, right? If we look at them at present,
then everyone had different sanskars. Mm. But if our drishti can help them to go back to their eternal and original sanskars, I think it could be very helpful. That cooperation. So maybe our drishti constantly towards their final stage. Mm. Even they are not yet, but our drishti should be that. So we will feel happy, they will get something also. So in soul conscious love, looking at their eternal original self or their stage of perfection, that's how God look at us, right? Mm. How He looks at us. Same we look at others, right? Mm. Does that come, you're with thousands of souls every day. Is it coming easily and naturally to you at this point to see everyone with this very beautiful drishti? Yeah, more and more. Is that what holds the yajna together? Is that drishti? I think all the souls seeking something, Mm. and our full stage can help them to receive and fulfill what they really want. Mm. So we have to serve more now on, not only giving gyan, but again, lot of soul consciousness, remembrance of Baba, which we know we have to do it. But in practical, we don't see everyone is paying attention to that. But if we pay attention, we can do it. Mm. And we will sooner or later, right? Some realizations will come, some signals will come. So then everyone will get completely on their track. And this, things will happen very fast, Mm. both ways, in the old world and in the Brahman world too. So we're coming to the end of this month, Mm-hmm. which signals a shift in theme. Are you ready to let go of this theme and move on, or are you enjoying? Would you like it to continue? I think we can revise all those points. Mhm. And it's not one time you are able to really fully churn on knowledge, and you like to repeat that point again, review that. And that's what I would like to do it. Mm. Yeah, it's been But very powerful. yes, something new will emerge. Yeah. There was something in Brother Amarchand's class about there being difficulties, and I know this was a big part of your conversation with Sister Gayatri yesterday. So coming in again, difficulty arises when nature and sanskar are not aligned. What does that look like or mean? Because I know it's a continuation of the conversation yesterday. Nature and sanskar are not aligned. No, what actually it was that they are. Mm. The nature depends on sanskars. And we were talking about two types of nature, nature of the soul and nature which is bodily, the five elements of the body. And they are two different Mhm. innate qualities of the soul is the nature of the soul. But then other also, they say that everything in the body is really representing what is in the soul. Whether your features, whether your everything. One time I know Brother Ken had done a lot of research on Ayurvedic based how bodies, every part, heat in the body, water in the body, air in the body, they all connected with our sanskars. And it was so interesting to see that how much soul and the nature, of course, God has part to play in our lives. But these five elements also
So there is God, then 5 elements, then the soul, right? So we don't really respect nature as much, but it is the nature elements, they play a big role actually in our lives. So more we understand that, we're not going to just pay attention on elements, but we will pay attention on our sanskars. It's only just to know that those elements have a big part to play. But my attention is to have sanskars in soul consciousness, free from all the vices. No greed, no attachment, no ego, all these, we have to get rid of these all vices and the traces of vices. So that's what complete purity is our aim. And then we will see the influence of purity on 5 elements. That could be nature of both types of the soul and also body. So that is a huge endeavor, which we do every cycle to become completely pure. But silly question regarding the elements and sanskars. Freckles. What sanskar would create freckles? What? Freckles on one's face. That. Well, maybe some kind of cleansing is required. Oh no. Anyways, back to this idea of these very pure original sanskars, very, very free of the vices. I know we do this every cycle. It seems a huge endeavor, but of course, Baba is with us. Do you feel time is short? Are we very